אחרי שהשכבתם אותם לישון. Hornbill Cable Network en khempeuh na vek un chibai. Tuni a i houlimpih ding ahihleh, ei mite Israel a diaspora gamdang a va omte lak ah, ei Manasseh tate ahihkeileh ei mite suminthang mahmah, lasa siam, international figure, khovel mun tuamtuam lasa Dina Samte toh i kihou ding a. Dina Samte, hiai sawm non tel thei ziak na tung a kipahthu kon gen ahi. Kei leng kipak e, na dam zel maw, Mang Taitul? Oh, dam ung e. I Israel gam a mun tuamtuam a na lasakte hilou, international, across the world a la na sakte uh, na band te toh ka na mu a. Hileh zong Lamka lam mite'n kha kon kipakpih mahmah khat uh chu bang hiam chih leh Independence Day a lighting khong non set up a huai na lasakte kha, you are doing proud, ei gam a om khempeuh leng kon kiletsakpih lua uh chih kon gen ut masa hi. Wow, ka kipak lua. Ka gen masa, ka gen nop pen ahihleh tua kha, tua Independence Day a ka lasak maw. Ka group te uh toh huai ban a leng, kum thum a leng bang khat, kum teng a maw, mi 12 a tel un chin ni chia, mei di Israel gam sung a thil thupite maw. Huaite lak ah hon telsak ua, kia dia thil kipahhuai tak chi mai ni chi. So kou, ei Bnei Manasseh te, Israel gam tengte tengteng ban a leng chia mi banglou ten maw. Huaite toh kisai ban a tua, kou school, blind school, Jerusalem a om pen huaite min tengteng a hon vetsak un chin maw. Thil ka kinep phak lou tanpha Pathian zar a ka hi chi di mai. Ok. I houlim pan ta ding a, nang Israel na paina kum bangzah khong ahi ta? Israel ka tun nung ahihleh kum 13 ahi ta. Kum 13. Tu kar masa maw, August 24 a, kum 13 ching chek. Kum bangzah na hia pai nang Israel a? Kum 14 la hi di. Oh, nang tua kum bangzah ta? Kum 17. Ok, ok. A chih leh, nang kha Lamka na pianna, na khua, na tui koi lak a leh? Ok, ka pianna ahihleh, kei Mualkoi a khanglian ka hi a, ka sungkuante toh. Ka pian khiak in a, ka mit, bangchi gen dia, a ngou a maw. Om in chin a tung a, bang a, ka nu leh ka pa ten hichia blind a hinkhua zang di ka hih lam a thei kei ua, hon muh tung un kha ka mit kha na sa mahmah ua, wow, na mit, sapte toh kibang hon chihsak un chin pan kipahpih uleh, naungek kha ngal a khong kong hih tak a kha, light khong a on chiang ua leh hichia ka mit in en khol lou maw. Huai tak a kha thil kha ol ol hon thei un chin, huai ban a ka ngek a kipat a, doctor hon na buaipih ahihleh, Doctor Chin Guite, mit lam a maw specialist toh, a pasal, Doctor Khup Guite. Kum khat ka phak in a, RMC a operation ka bawl a. Huai khong ka hih theih ziak uh ahihleh, amau nupa in a hon hehpihna ziak a maw, operation bawl thei ka hi a. Kum 6 ka kum 6 ka phak in a ka mit in khua mu nawn kei. Oh, chih leh kum 6 tan nang chu khua na mu thou dan nai chu maw? Kum 6 tan chu khua mu nga hi lele, hoih lua mu lou thil bang a rong khong chi tuamtuam a san a vom ti khong mu maw. Kum 6 ka phak a kha ka mit in khua mu lou. Kum 6 na phak a khua na mu lou thak in nang a ding in depressing hia, na insung mite bangchi na effect a, huai kha na theih khiak in haksa thou hia bang a chi a insung a? Wow. Ka nu leh ka pa'n chu bang a, a puna mahmah haksa a sa ua maw. Hi lele, hun hong pai leh kong hi thei ua. Kei ka hih leh, ka neu a kipat a kha bang a, mi kipak, mi ka hi a, i chia thil leh puakna dan leh ka thei tuntun khol kei a, ka neu a kipat in maw. Blind kong hi a kipat in a, school a kipat in ka pawt khia, school ka kai kik nawn thei kei a. A ziak ahihleh, naupang ten bang a hon nak it lou chin, theisiam lou chi mai nei chia bang a launa lampang a ngaihtuah maw. In chin, ka neu a kipat a kha ka nu'n guitar tum in chin la khong sa ing a. I chia ol a kong om leh ka nu'n la phuak in chin, tua hiai ka blind ziak a puak natna la maw. Phuak in chin, kum 7 lak khong ka hi a, kum 8 ka phak in a, ka pa'n a festival, ka pa'n a ka lasak nang, concert na dan te hon musak in chin. Kum 7 lak ka hi in a, inn a ka om a, ka hih di om khol kei a. Ka nu'n guitar na tum in chin ka neu lai a. La khong ka sak sak leh. Bang la na nu'n ka lasak. Na mit khua mu lou ziak na nu'n a la phuah pen kha bang la khatvei non sa thei diam viewers te a ding? Na thei thei lai hia? Okay, i sa thei e. A la min ahihleh Ka Leitung Hinkhua. Chi hia maw? Okay. Ka leitung hinkhua hi ka gel chiangin, vangsial kei dingin khin bang zing den hi. Nuichiam lel in ka sen gualte nui zong, kei din tai khua a hong vak thei lou e. Chik chiang kei din kawlni hong suak ding hiam? Ka tun zua lai zomte mel muh hun ding. Hai bang ngak lai in lou, in lou veng e. Mai mi suan in lungdei teng mel ka muh hun ding. Ka mittui na luang mawk a, sorry aw. Hiai la na sak chiangin na mittui luang zel thou hia, ahihkeileh i bang na chi a? Kei maw ka mittui luang lou in chin kei ngaihdan chu bang a ka neu kipat a hiai blind ka hi ziak a ken ka puak dan leh ka siam a, a ziak ahihleh kha maw. Ken ka ginna mihing khovel a piang tengteng kha Pathian thilbawl ngen ahi a maw. Pathian in a hon deihdan a hon bawl ahi a, huaiziakin a ken leh kipak takin ka la, lungkim takin ka la. Tua interview kon bawl ut tuntun na ziak, diktak leh hiai a ziak ahihleh kha maw. Tua kei bangbang a kho mu lou, hiai chia Manipur sunga, Lamka kho sunga omte khong ahihkeileh, khia pai theilou, i chia bang a, taksa tunga buaina tuamtuam mi tampi om a, i chia i pen khiak chiangin a, i lawm, i bualte khong, i kumpihte khong mi muh leh bang a hazatna kha lian mahmah maw. Khatveivei. Huai kha, tua mi hon mu kha kei bangbangte khong, ka thugen a za kha om leh, ka gen nop pen ahihleh, ei a dia bangmah i khasiatna omlou hi. Chi chu Pathian in thil bangkim a bawl thei in maw. Lungniam taka omlou di, lungsim bang a kipak taka, piching taka om di. Huai sang a kha, thil i ut te, i hih nop te kha, hih zaw ka maw. Lehkha lam toh kisai, i kei leh la lam hiam, i kei leh bang a, thil tuamtuam. Mihing in thil tampi bawl thei om in chin, huai sa kha lungkiakna bangmah. A thupi mahmah mai a, nang kha i Manipur na om in na mit a del khit apat in lehkha na sim nai hia? Kik nawn di ka chih leh, ka gen sak mah bang a tua ka mel kidang hon sa lua un chin lut kik nawn lou kei chu. Okay. Hi leh ka va lut nawn la, school a ka va pai nawn la leh chia va tu maimai pen mah maw. Chi chu bang a, tua. Oh, gen aw. Okay. Chi chu i gam sung a ka, kei ngaihdan a i chia lehkha i chin, blind ten va gelh in i chin va sim tuntun kei leh leh. Tua class khong a va tu tua thugen, teacher te thugen khong a ngai ua maw, English khong i chia a zil ua maw, thil bang, thil tampi zil thei uh i chu. Huai ka ngaihdan. Okay. Huai kha Israel na va tun a school, blind school a hon koih pah ua bang a, na education continue dan? Okay. Israel gam ka tun in a kum khat sung kha, Pardes Chana kawm a, khong cha khong. Nur lam a maw, Pardes Chana kawm a, Israel gam sung a chia, huai mun a kawm a, kum khat bek, kum khat maw. Huai khit a, Jerusalem a blind school a maw. Ka lut a. Ka lut tung in pau khat leh ka thei kei a. Ka pau zil nai leh, la thu ka zil a, la ka sa Israel la maw. Huai kipat a pau zil ka hi a, huai kipat a bang a, Braille chih khong, ahihkeileh blind school ka tut a kipat in a ka teacher ten hichi'n hon chi ua. Nang kha mu lou mai vai na hi. Thil bangkim na hih thei. Huai ngaihtuah ken hon chi ua. Chiang hon pe ua, ka lampai zil theih nang. Bang a station toh ka inn kikal, ahihkeileh station toh ka school kikal. Ahihkeileh a van lei dan, mun tuamtuam hoh theih dan, tun ahihleh maw, kei leh kei in bus a ka tuang a, ka utna na ka hoh thei a, ka ut leh ka van di kilei a, kei kia na. Huai kha nang partial blind muh theihna tan nei maw, ahihkeileh nang huai kha bang hong chi train ua? Self sustain nang leh nang na ki manage theihna ding a bang hon chi train ua? Okay, as amau hon hilh dan uh kha maw. Tun, tekhin di bang in a, khol khut kon lak dia. Okay, as, again, the example kon piak din tha lei leh. Tekhin di bang, hiai zon tak bang, hin ta leh kha. Inn a kipat kipawt kha in chin. Hichia chiang, toi maw. In chin, huai kha, hiai kipat a, hiai zon tak a bang a om a, hichin, bang a bei tan chin na pai dia. Huai khit chiang na veilam pang chin na hih dia. Huai khit chiang na bang a step om dia, chia kha awl awl a kha. Hon hilh un chin. Sagih vei giat vei khong ka hilh khit chiang a kha ka lungsim a by heart den. Tua nang school khong na pai chiang nang in a pai kuamah helper neilou a school khong pai, bazar khong pai maw? I kuamah panpih ngai nawn lou. Huai kha traffic point khong na pai chia gari khong hon rush khak ding bang na chi manage? Huai chiang an chu mi dong zel, ka pai chu hon paipih in ka chi kei leh maw. Huai ban a, traffic a kha maw, chia thil a ging thei om. Okay. Huai kha, chu chu, gari pai hun di, ahihkeileh mi pai hun di. A gin tuam. I ki interview ma kha phone a kihou hou a, nang phone bangchi manage, bangchi bang phone toi, bangchi bang na chi manage zel a phone? Okay, kei phone leh iPhone 11 Pro hi'n chin. Non en sak thei diam? iPhone ahihleh kha maw. iPhone maimai ahi a, hileh iPhone sung a kha aplikacja om in chin, aplikacja leh a min ahihleh Voice in chin kon lak di. Yes. Tun tekhin di bang in a maw. I ki interview lai takin a, nang WhatsApp kon khak dia. Ka bawl dan. Okay. Tua kha voice record kon bawl di. Hi. Oh, hiai ka na mu ta maw. Kon send mai tua. Hiai ka na mu ta. Hiai voice message chu a haksat khol kei, mi na text thei hia? Text thei e. Na mu lou a text thei maw? Text thei zenzen e, bang khat, ken lei pau a gelh ka siam kei a, Google Translate a kong lut dia, thil khat kong gelh dia. Okay. I'm very happy to talk to you. WhatsApp. Okay, message ka mu ta, hiai kha, a viewers te mu kon taklang di aw. I am happy to talk to you. Thank you. Welcome. Okay. It's maw, bang a, Google Translate chih khong, kei ka siam lampang in chin. Phone chu ka siam lampang ahi. Okay. Ahihleh nang i Independence Day tan khong a la va sa ding a, na talent koi a bang spot kha uh, selection koi a mu kha, can you tell us, i na music tanchin bangchidan a nang Salva band a va tel kha chih khong nang gen thei diam? Gen thei, wow. Israel gam ka tun a kipat in a, kei kha bang a, ka khol kei a maw. Chu ka la sak kha. Ken mi houpi ka tai ma, mi kiang a leh panpihna ka ngen a, kei la sa ut ka hi, la siam ut ka hi, non panpih thei diam. Koi mun a la ka sa thei dia chih khong hiam maw ken ka dot zel. Huai ban ah, kum 8 mai in a, Salva nasemte khat. So, Salva omte khat in kha, ka social worker te uh hong muhpih ut in chin. Chih leh, bang a ka school sung a vak khawm a la ka sak leh kha. Wow, na la sak nalh na e, na aw hoih na e, hong khol leh chin chin, a room a ka va lut in chin maw. Chih leh, la sa in chin chin ka sak leh, kei, hiai a hong maimai, hong visit ka hi na school uh maw. Na la sak, na siam lua in, bang a ka principal pa uh, maw, a min kha Shai in chin. Huai pa kiang a na phone number ka khak din, nou tegel kei un chin chin. Aman leh, tua ka principal pa un Shai in maw, tua chu kou lawm ta pen mah, kou tegel maw. Hon hou, hon phone in chin, dinner hong pai in, hong test mawngmawng in chin chin. Salva band a ka va tun a kha audition ka bawl in chin. Huai kipat in a, a tung in a kei kia ka hi a, la sa huai kita, ka pat nai leh bang a, London in a la sa a kha li zaw in ka pai ngal a maw. Huai ban ah, bang a, Parliament khong a, i chia, Israel gam sung a mi thupite mah khong i chia, ol ol a, la sa khong kong taitai a maw. Huai khit in, New York chih khong, Moscow, Mexico, Toronto, Montreal. Gam chu tampi ka pha. Group te Tua nang khua mu theilou hi chin a, hichi dan a international world cities te khong na va visit chia. How do you enjoy the city? A city te kha nuam na sak dan, a visual a la mu theilou di hi chin a, bang a na enjoy na visiting these places? Oh, ka enjoy na maw. Mun teng a i hoh chiang a kha, thil omdan tuam. Chu chu i mit in khua mu kei leh thil i lungsim a theihna kei nei. Chu chu, pau tuam, ahihkeileh pronunciation tuam, thil bangkim. Thei vek cha om vek. Ka khongaih mahmah leh chu New York ahi. Okay, bang ziak a New York nuam sa e? New York maw, nga vei belam ka pha ta maw. Mi leh theih leh ka nei zek ta huai lam ah. Shopping bawl leh nuam a nuam mai. Oh, shopping na bawl chiang nang, shopping na bawl chiang nang la mu theilou chin a helper zong maw, ahihkeileh puan bang a color bang chi choose, ahihkeileh bang, how do you manage? Bang na chi manage zel a? Ah, okay. Van ka deih tung in a maw, a zuakte kiang ah hiai bang rong a chi ka dong a, a rong ka deih tuam khong ka gen a maw. Tun te khini bang a kha, van teng kha, i chia, i khoih dan a chi, kibang lou chi mai ni. A tuamtuam a thei. Tua hiai nuai a kak pen ahihleh, i bit a pailletim kichi a, ken ei pau a gen dan ka thei kei a, bang a chia. Ka nu'n i ki interview na mu chan gen na ve. English in gen. I chia kha maw, thil ka khoih leh ka thei chu. Na loipa dong leng English in gen sa ve. A feel a pat na thei maw? I, ka feel a kipat ka thei. Okay. Huai kha nang leh shopping enjoy thou maw? Hi thei vek. Shopping enjoy thou, nang leh shopping nuamsa thou maw? Ah, nuamsa e. New York khong na pai chia bang a na hah lei deuh? Wow, sen khong ahihkeileh i chia map lam toh kisai, thil tuamtuam khong i na ka puak di. Okay. I Braille a lehkhabu na deih deuh sim thei dia om hia, i Israel gam a blind school a lehkha hon kihilh dan ei gam a te na kithei ut di hia, bang a challenging dan leh na kizil dan te uh bang a chi om a, student bangzah, mi bangzah nang, mi khat in teacher khat nei hia bang chi om a, neu khat non gen thei diam di na. Okay. Kou, ka class sung a maw, a tangpi in a, class sung a mi li mi nga khong ka hi ua. Student maw. Huai chiang a teacher khat, huai ban a teacher ban a mi khat hon kithuahpih tu di om son lai classroom sung a maw. Braille, okay, Braille ka kizil dan uh ahihleh, i chia, thil i chia a lum, neu a neu toh kibang, i chia i sut chiang a typewriter a maw. Dot. Chia a neu a neu a om in chin. I chia khat nih thum li nga gup chia om in chin maw. Huai kha, ka gelh chiang a kha, tekhin di bang a kha, A kha, number khat maw. B number nih. C leh number nih hi'n chin hileh ka mekna mun tuam. I chia kizil. Okay. Huai kha Israel gam khong a na lehkhabu deihte uh, nou khomu theilou te a di Braille a kisun khong na deih deih om thou hia bang a chi a? Om lou tel, bang kha hiai, lehkhabu zuakna a center lam lai blind te a di maw. Hilele ken lehkha ka sim khol kei zaw, huai sang in a internet a ka lut tam zaw a, iPhone a kipat in a thil ka sim zaw, huai. A ngaithoh zel maw? I ken a ngaithoh nuam sa zaw. Hiai Salva Chu tulai internet a kha maw, thil mu, thil tampi mu thei in chin. Lehkhabu va zon sang a kha i deihdeih kha, internet a kipat sim thei in chin ken nuam sa zaw. Okay. Hiai Salva Band a na va tel kha kha, i mi tampi lak a pat hon select uh hia, ahihkeileh nang a kha extraordinary talent ziak a hon la lut ngal mai uh? Huai ziak a diam leh ka thei tuan kei leh bang a ka kimu ua, ka talent hoih a sa ua maw. Huai ban a, kei mipi lak a leh bang a, mi phur mi ka hi a, la sak ban a leh chia, interview khong a leh. Tu, interview, Paite pau a ka bawl a first night chu. Okay. In chin, tua kum 13 Israel gam a ka om hita in chin bang a, ka nu leh ka pa ziakin bang a Paite pau chu ka pau i gei na hilele bang a thil sau taktak, thil pi taktak gen di kha, a tung in a maw, i kihou man ka lau sim a. Huai Salva Band khong international tour khong na va pai chiang sum khong hon pe zel uh hia, ahihkeileh i nou loh khong mu zel, donation khong na mu zel thou hia? Okay. Chua, i cha concert bawl teng a cha sum kipiak chi omlou in chin. I chia khut a maw, kha teng a ka la sak khiak zahzah a, huchia ka loh hong lut. Okay. Okay. Huai na lohte chu a phazat i kidong dah mai dia personal lua maw. Tun na upcoming program di bangbang a, tuni tak chila concert nei na chi hia? I, tuni chiang a maw, concert bawl di, Ashkelon a maw. Veng a tua, veng teng a bangchi gen dia hiai summer. Ka ze nitak a i chia tu kholum lai a kha i chia bang a. Thil bawlna chi mai ni. Kum teng a bawl uh kha, tutung a kha. Kisuklim dan hia, entertainment dan hia? Ha? Huaite kha entertainment dan hia? I, loi, hiai ni, zan nitak a le, niteng a i chia la siam khek, zan nitak a le la siam e minthang. Kou hilou maw. A dang concert bawl a pang i, pai in chin. Tutung a kha kou di, tuzan a kou di. Okay. Huai kha international na pai chia nou na band te uh Manipur khong, Churachandpur khong hi ut leu chin chance a om thei diam, bang a process, mi non sak chiang chia hong pai zel maw, ahihkeileh Israel government hon arrange sak maw, nou initiative a arrange zel? Wow. Kou ka hi uleh, mi hon chialna ka hi ua. Mi hon chial un ching ua chiang kou peta hon chialna mun a pai di mai. Okay. Nou Churachandpur khong a Israel na pai khit apat Lamka non pak kik nawn ta hia khatvei bek? Bang a na gen ka thei kei. Israel na pai khit a kipat maw, Lamka, Churachandpur non pak kik nawn ta uh hia? I, kei kong phak ahihleh 2014 lak hi di, huai kipat a hong zin nawn lou. Lamka lam na ngai zel thou hia? Wow, Lamka lam maw. Theilou i leh ka sungte om laite chu ka mu nuam mahmah, ka ngai mahmah. I leh Lamka lam ka omlouhna sawt gawp ta maw. Sungte chauh ngai, kou un ngai lou maw, na mipihte? Ngai tou mah kei dia, taktak a kimu ngai chu kei leh kong zin dia, Pathian zar in a huai chiang in a, interview, Zoom a hilou in a, video lou a maw, a mun a kha takin a kibawl dia. Interview kia leh lou a, Manipur culture tawndan hindan te khong, interesting na sa thou lai hia? Hi bang khat kou, ka inn ua maw, thil bangkim i chia, ka pan, thil hun paisa, i hun omsa ki, ka hinkhua khong, ahihkeileh amau hinkhua khong thil ka pan hon mah hilh sa ngeilou, thil hon hilh gige. Okay, na roots leh na history te hoihtak a hong hilh ahi maw. Ahihleh, i Dina nang maw, na course te zou lechin bang lampang na sep sawm a, professional singer a pai sawm maw, bang a na career plan? Huai leh maithei tua chu ka maban di chu ahihleh, tua Salva Band a chu ka sunzom lai dia chu kou ka group uh ka hoih lua ua maw. Ka taisan mawngmawng kei dia, ken leng nuam ka sa ka lawmte toh. Ka la sak khawm dan uh, ka la kin khawsak dan uh kha. Kia dia kha bang a hiai, surprise in chin ka lawmte toh, ka thil hih uh. Nikum a, bang a song contest a ka pai uh kipat a kha, Israel gam sung a kuaman theilou leng nawn lou maw. Kou Na song competition telna uh kha bang a? כוכב הבא לאירוויזיון. Chi mai di, pau gen a thei kia. Chu huai a song contest a lohchingte kha Eurovision a contest song a pai thei di, Europe sung tengteng a de va kidem sawn thei di maw. Nou, tua Huai tan tung dek phial ka hi ua, ahihziakin a kou, bang a, Sabbath zang ka hih ziak un a, ka thil zil deuh kha Sabbath te kituah ziakin a, ginna ziakin, thil bangkim ka sunzom thei kei. Oh. Huai ziak a ka tawp un chin. Kou, ka ut lou a, bang a ka siam lou na ziak a ka tawp lou nga, bang khat chei dan ziak a, kou tawp mai ni ka chi ua maw. Gitna ziakin a, huai ziak a ka tawp ua. A thupi ka sak mahmah leh, kou TV a concert kon bawl a kipat ua kha, tua hiai naupang mi bang lou te, a nu leh pa te khong in a, Facebook khong, thil tuamtuam khong hon show a thil hih teng khong maw. Hiai thil thupi pen maimai chu chu midang leh suk kipak thei. Midang leh, kou. Midangte kinepna pe thei maw. Kou ka hi uleh mi, ha? Midangte leh kinepna pe thei chih dan, inspire thei chih dan. Okay. Oh, kinepna. Midangte leh kinepna pe thei. Okay. Ahihleh, nou Salva band te kha na vek ua handicap ngen chih special category chih dan ngen hia nou na vek ua musician teng, singer teng? Cha, mi ba, ana gen dan chu mi bang lou maw? Mi bang lou, kam teng ka zang ut kei a special maw, mitdel khong. Ah, poilou pi a, kou mi bang lou, hiai a, mi bang lou, kou la. Mi bang lou, i kha kei kam teng ka bang ut tou. Kam teng kha deih lou nga nou kha special zaw na hi uh chu, kou sang a leh special zaw na hi ua maw. Mi bang lou, mi lou in. Special ni uh chu. Special. I kou ka vek ua, ka vek ua. Na band member te uh. Ka special dan a tuamtuam ai chu. Oh, bangbang khong na member te uh, member bangzah om nou? Kou kha members giat hi ung a, ka lawmnu toh kou tegel blind, a dang teng kha Tismonet Down. Bang e Tismonet Down na chi a bang e? Down syndrome ni a leh. Down syndrome. Down syndrome maw. Oh. Chu chu bang a, lungtang lam khong a cha buai chia, neng chik maw. Huai ban a, thil tuamtuam, ka mi batna dan kibang lou. Oh, okay. Huai leh. Gen o, gen zou. Gen nop khat chu, tua mi bang lou te lak a, cha, hinkhua zat kha, nuam pen. Mi tengteng sang kipahna lian zaw. Very beautiful. Na khat maw Dina. Nou hichia mi bang lou i special problem nei ngen na hi ua. International tour vel na pei chia ua koi nang guide e bangchi ki manage, nou na self ua ki manage thei ngen maw hilou leh mi khat in guide khat khat chiat na nei uh maw bangchi dan? Okay. Mi hon guide tu nei nga maw, ka lawmnu leh mi a guide tu om in chin, tua ka lawm pasal dangte leh maw. Pasal bangzah hiam, in a hong panpih zel ka zin chiang ua. Kou kia, kou Huai, na zin chiang ua amau di leh flight ticket la zel maw, ahihkeileh airport a kipat hiai guide ding mi hizah ka mamaw chi zel bang na chi ki manage ua? Ahi mah lou, ticket card masa. Nang leh na ut hia leh. Ut thou e, Israel ka hon zin ut lua kei leh maw. Hong zin leh chin kei na nang tung di. Okay, visa toh expense ding hon fundraise sak leh chin Israel gam a omte koi document di man. Kha maw. Ka pan maw, ken chu, India lam toh kisai thil ken khol kei a kha. Ka pan nitak teng a YouTube a na thil hihna teng en gige kha ka pan ngai an ngai chi thei leh chin. Okay. Na nu leh na pate leh ka mu ut lua i Zoom interview lou a khatvei chu hiai interview hih ziakin amau chu kimu thei kei dia maw. Kon phone di, kon phone di, video in a. In ka tun chan. Oh, leh leh. Send my regards to them maw. Ahihleh maw, Dina. Nou Israel a ei mi va pai teng kha, na community uh bang na chi kivaipuak ua nou, a tuam in association, organization, Zomi Nam Ni, huchi om tuam lou. Bangmah om tuam lou. Huchi. Te khene bang a chu tua kou veng, kou kit kou te na leh Kiryat Arba hi'n chin, tua veng sunga nupi, chu bang a, kou dia Shabbat nupi teng in, nupi ten, bang a, Tehillim simna maw. Kikhopna chu cha nei tuam khat di vei chom na in chin. Huchi lou kal a chu mi kal teng a kuapeuhmah na sem hi chiang a. Hichia ki group khong a bang tuntun om tuan lou. Kou bang a, mun tuamtuam a kithehdalh khong tuamtuam a. Okay. Ahihleh Independence Day a nang bangziak a lighting hih dia hon select ua, Salva Band te bangziak a hon sam ua, huai kidemna first na va lak ziak leh reputation a om tak ziak a hon sam uh hia? Hiai kha chu ni om in chin maw, a masapen ahihleh, Kum 3 ma kha ka meidetna pen ahihleh ka school ten a hon ngetsak uh. Inchin, kum teng a kha chia mi tampi kikhak inchin, mi a za za lak a kha kum teng a 12 a tel khiak uh. Okay. Gen ta maimai lehang huai kum a kha maw. Ka meidetpihte kha bang a, mi doctor, professor chih khong ahihkeileh lasia minthang lui, mi upa pipi, mi zahtak huai pipi inchin a lak a kha kei a naupang pen. Okay. Huai na lasak pen kha, huai na lasak kha na national anthem uh hia bang la huai? Ka lasak pen maw i hilou hial. Israel la la lui. Okay, huai kha gam ngaih la hia Pathian phatna la? I gam ngaihna lampang hi chi chu bang a, a la thu ahihleh Sipong mit bang chi chu gamsate, gam lak a gamsate chihna lampang hi a maw chi chu thil gam sunga thil omte chi mai ni. Huaite genna dan inchin, huai la siamte toh leh kimu a, amau leh na la sak uh a hoih a sia maw. Okay, that's great. Bang khat huai kha, nou tua na Israel band pen uh kha en ut di ta leh YouTube a en ut dia ding a spelling bangchi zon ding? Nou ma own channel na nei uh hia, na nei kei uh hia YouTube a? YouTube a gelh thei Shalva Band. A spelling bang a? SHALVA Band. Shalva Band maw, SHALVA Band. Okay. Hiai kha inn lam ten leh na ki en ut mahmah dia, Facebook khong, social media khong a hon viral mahmah maw. Huai ana en khalou. Ya. Ya. Huai ana en khalou te adingin maw. Huai ni a na lasak pen uh khatvei non sa thei diam, tua i ki interview lai in? Sa thei e. Khatvei non sa diam? כמות ציפור את חופשייה, רוצה לגעת בשמיים, כמו ציפור את חופשייה, משיטה אל קו המים. ציפור מדבר, ציפור מדבר. That's so sweet. Ngaih lua mahmah e. Thank you so much. Nang maw, ei mite, ei mi lamte, ei lamte, Lamka lamte lasakte khong na ngai zel thou hia, ei la, Paite la, ahihkeileh Thadou la khong na thei om thou hia? Ka ngaih changchang om, ka pa'n hon ngaisak zel a maw, ka nu toh ka pa'n. Ei lamte lasate kua siam na sa, hoih na sa, lasak dan, la ngaih na sak om thou hia ei lamte? Wow, ka thei chiah kei. Okay. Nitak teng a la tuam ngai. Okay, by heart, by heart khong deih deuh ngai gige khong neilou maw? Chan nei tuam lou lele, kei na chu ei lam la ngai gige. Okay. Huai den a na neu lai na lasak pen kha na nu phuah pen kha maw? Huai music toh recording nang bangmah hilou maw? Om, om, om mah. Kou disc teng Israel ka pua gai uh. Oh, huai kha YouTube a upload bangmah omlou maw? Omlou. Huai kha, i Lamka lam mipite request, na mi na sate apat request, YouTube a hon koih sawm un la, nang lasak kha kingai ut mahmah hi a, Israel pau dang a te chu YouTube a leh om thou dia maw, Shalva Band a. Lele ei pau a na nu phuah na sak pen kha huai kha ngai ut huai lou mahmah di hi chi kon gen ut. Ka na gen deuh ka sungte kiang a YouTube a koih din. Okay. Huai na lawmpa kha hon help pa kha na teacher hia, guide hia, aman hichi dan 24 hours hon guide den hia, ahihkeileh hiai interview di ziak hon guide? Hilou, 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 kou kilawm ta. Oh, lawm ta maw. Okay, na teacher khong, na mentor khong hi tuanlou maw? Hilou, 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 kou kilawm ta. Okay. Tua interview hihna kha nou inn hia, ahihkeileh na school hia, na omna tua, na lawmpa inn maw? He zon tak maw. Ka principal te inn. Okay, principal. Na school, nang inn a, nou inn apat bangtan in a gamla? Wow, kou in Kiryat Arba hia maw, Jerusalem, dak kal khat chi bus a kitai. Niteng a pai gige maw, try, kal khat a bangzah vei kai zel nang? Niteng a pai kei leh kei Jerusalem a curtain phel in kawm a, tulai leh corona ziakin a, inn a kawm tam zaw maw. Okay. Huai ban a kei school tawp ta pi a, school tawp ta, bang a, school ka tawp nung a leh chia, army dan deuh om in chin numei pasal leh maw. Kei kha army dia ka pan theih uh ziak a kha chia Shalva sung mah a kha, kum 2 sung naupangte kithuahpih a hun ka pia. Okay. Huai kha voluntary hi ahihkeileh salary loh nei a hi? No, no, volunteer. Okay, voluntary maw. Na ngaihsan huai lua, Pasian in tampi in gualzawh hen la. Tuni a i interview na last question ni na, na hobbies, hun awng na neih chia bang na hih a, movie na en ngai hia? Wow, hun awl ka neih chiang maw? Na hobbies bangbang a, na interest bangbang a? My interest. Na hobbies. Na lawmpa na dong di hobbies leh interest. Ah, okay, tak di maw, kei ka hih leh lawm ngai mahmah ka hi a, ka lawmte khong ka phone a, ahihkeileh chin ka va khawm a maw. Thil khong ka hih ahihkeileh, kei leh mi kichei ut, cosmetic art lampang khong ka lunglutna in chin lasak ban a kha. Tua leh, dam leh kha nawn chiang a kha, hiai mi TV a kichei dan hilh dek kei chu, Nang maw? Lim omlou a maw? Nang maw? Bang kichei dia, chi khong huai khong ka hilh dek hi. Na kichei chia na kilawm leh na kilawm lou lim lang a la ki en theilou di chi'n a na lawmte kiang na dot hia ahihkeileh na instinct, nangman na sak na. Instinct, ken sak lung omdan a ka thei thoi ta. Maw. A color te kha na kichei di chia, a powder te kha bangchi zon, nang a color la mu lou di chi'n a. Ah, i bang kha, te khin bang a, ka lipstick te kha, a san om in chin a san dang, chi khong om in chin huai te kha, buai la geling a, chia ka lipstick a bel. Okay, that's so beautiful. Ahihleh, Bina Samte, nang i gam sung a ding a, mi tampi inspire tu na hi a, we are really so proud of you, what you have achieved, what you have done. I gam leh i mite a ding a hichi dan a, despite all the odds, sapte chih dan haksatna tampi thuak hia, hiai tan na hon tun ziakin i gam mipite'n kon kiletsakpih mahmah ua. Nang kha i gamte'n hon ngaihven mahmah, hon it mahmah uh leh, hon ngaina mahmah uh chih kha hon gen ut a. Khovel a hon hoih nawn chiangin hi, Lamka khopi na pianna khua na hong pha ngei ding a, Lamka mipi tam thei pen zak, nang Lamka mipi tam thei pen zak thei ding in a charity concert khatvei leh na hon hih ding chih kha kon request ut ua, Hornbill Cable Network. Ole, Pathian zain. I ka poi thil, vayam khate gen na pai leh kha maw. I tua i interview na hon mu tengteng in a, zak dia ka deih ahihleh. Mi i chia mi banglou khong na mu uleh, thil bang hiam khong na mu uleh kha maw. Na mit un pawng et kei un la, va houpih un la, ziak ahihleh. Mi i chia bang a special a piangte khong kha, bang a thil, amau leh chia, mihing i kikhiatna omlou, mihing tengteng Pathian bawl vek ahi. Bang a lonely takin kuamah koih lou di. Amen. Amen. Thank you for that sweet message. Ahihleh, Dina, thank you so much for the interview. Hiai interview kha i gam mipi tampi na ngai ut ding leh a diak takin mi lungneu, mi beidong, mahni low self esteem, mahni kimusitte khong in nang tanchin na zak chiang a thathak mu ding leh hanthawnna thak, inspiration thak, hope thak, kipakna thak, kinepna thak a mu ngei diu gintak huai ka sa. A kou nangawn leh nakpi'n non inspire. Thank you so much for your time maw, Dina. Toupa'n na lasaknate hileh, na talent a future career ah tampi a hong gualzou tou zel dingin, Hornbill Cable Network apat. Amen, amen. A hon lan ahi. Hornbill Cable Network. Amen. Hornbill Cable Network en khempeuh, hiai tan a interview i zou phot ding a tuni a. I gam sung a ding a mi dangdai, international figure, i haksatna taksa bangzah in om mahleh, i lungkiat kei ahihleh, gual kipha thei hi chih story, inspiring story hon sulak tu Dina tung a kipahthu i gen a. Hornbill Cable Network en khempeuh in, i YouTube a na en chiang na comment uleh na ngaihdan uh, Dina in bangchibang hon inspire a chih hi na comment section a hon gen chiat ding kan gen uh ahi. Dina, ka kipak lua aw. Kipak e, bye bye. Bye bye.